Posachedwa apati kupasirani press briefing imene adachitisa lero pa 20 September 2024 abungwe la SIDC kumenyera ufulu wathu muno Malawi makamaka ndi mtsogoleri wawo a Sylvester Namiwa makamakaso pa pempho lawo lopempha boma kuti liyankhepo kapena lichitepo kanthu pa imfa imene idakhuza osatira kwa amene adali president wa dziko lino Chilima kuti zonse zifufuzidwe bwino makamaka pokhazikitsa committee of inquiry ndipo a Sylvester Namiwa ndi gulu lawo la SIDC lero ayankhula motere komanso alembera chikalata a president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. As South Coast Chilima do to Dr. Lazarus Chakwera to an extent that he should hate him in life and in death. Ndikuwafusa Chakwera kuti muwuze mtungwa Malawi kuti Dr. South Coast Chilima adakulewera njani kuti mudane nawo mu moyo komanso mudane nawo pa imfa. Munamunyoza munthu ali moyo lero mukunyozabe ali m'manda. Anthu anakupemphani kuti tikufuna kuchikangawa pamene panagwera ndege paja tizikazalapo maluwa simukuyankha. Pamene lero apo paili ya 18 kupali chipitala cha Kamuzu chifukwa chani mukufuna inu Malawi Congress Party anthu azinkumbukira Kamuzu pamene South Coast Chilima muyiwali. Where are you getting all this energy? Tinene pano kuti dziko lindira tonse and dziko linda democracy and musamalote zoti tibwereranso kulamulo yoti anthu azinjenjemera palibe. Amene sakufuna kufunsira mafunso atule pansi udindo because the constitution is clear. Having said so, ndithokoze Malawi Human Rights Commission. Chimene tikufuna pano ndi independent and credible commission of inquiry. Ndikuzoto kuti mabungwe ena abwino koma anthu ake mwana ndalama za magazi. Ndalama zomagazi bwezi. Tento green ntchito takakamiza Chakwera kunena kuti masiku 14 akubwerawa pakukhale commission of inquiry. Kuli mabungwe ngati CCJP. Makamba za chilungamo. Kodi report ya siku kamba kuti ndege nagwa chani ndi chilungamo chimenecho. Tizuke. Kuli Public Affairs Committee bungwe la zibusa. Limasogozedwa ndi Monsignor Patrick Tawale. Kodi mwakala chetu soru ni mbusa nzana upanga zimenezi. Are we being fair? No. Public Affairs Committee, Musuke, you should join us. Join Malawi Human Rights Commission. Malawians deserve respect. First, we have to Chakwera and Kuti. For constitution, he has gone to an extent he wants to dictate what should be talking about, what should be discussing. Forward. In this day and the era of technology, mutungopanga forward text akumangidwa. No. Akulu anthawi yakwana tend to gwane manja. So ndikumaza kumangupitira kumangoyankhula koma ndikufana ndinene pano kuti masiku 14 akatha kukhala zionesero za dziko lonse. Akunsanje mupanga komweko akuchikwawa komweko kuchitipa komweko tikakamize Chakwera atikhazikise commission of inquiry. Ngani iyi ndinakali kuti ena andisina kutuzulu kunena kuti magazi anthu 9 kutayikira paduthi pa nthaka ya Malawi ndi tsoka la dziko. Ndiye tipumuse dziko tilisuke dziko tifuse chinachitika ndi chani kuti mizimu ya anthu 9 ija iwuse mu mtendere. Ngati mizimu ina siwusa mu mtendere ngati dziko tilipasoka. Nkoyamba kuchitika nkhani ngati imeneja. Ndiye lero pasabwere wina kuti azichuluka zochita. By the way, Chakwera si president woyamba wa Malawi. Sakhalanso president womaliza. Ndiye zomafuna ngati kuti iwo ndi the last good thing to happen in Malawi is it. This is a democracy. Aliyense ali pansi pa lamulo, aliyense ngofanana, aliyense amavota, koma tonse pamodzi tilemekeze constitution iyi ndimene ili pasogolo. Ndikuza kuyankhula koma chifukwa chokuti nkhani iyi ikumapasa chifundo kwambiri chifukwa choti ngati kuti chibwana chikuchuluka. Ndiye Amalawi nonse amene mukundimva ulendo uchatanyamuka lero tayikagira tu. Lero tayikagira tu ngati satiyankha mu masiku 14 akubwerawa nkhani yake ndi zionesero basi. Sipalibenso kuchitira mwina. Ngati akwanisa chabwino ndilegere pomwepo ndikupaseni baloli 1 minute. Zambiri zakambidwa ndipo zamveka. Pempho ndionena kuti tinapempha kale mbuyo mu wiki yathayi kuti apresident athu angakhalenso speaker nyumba ya malamulo usogolera wa nkhope wa
tikulembera kuti zikatero ndale ena asachitaso chimodzimodzi chifukwa choti mtsogoleri watsogolera zimenezo zikoma. Zikomo kwambiri bwaloli ndilanu. Ndikukhulupirira kuti pano anthu ena akwiya ayamba kuwerengetsa kuti press briefing yachingati kusukulu kuno tiyamba mapanga ma press briefing every 2 days. Every 2 days tikali kupanga ma press briefing kufikira commission of inquiry ikhazikitsidwe. Sitilola kunena kuti nkhani ya ngozi ya kuchikangawa ingofa ngati imene chichikira nkhani ya 1983. Zikomo kwambiri. The floor is open. You identify yourself and then fire the question. Thank you very much. The promise Tom kuchokera kuMasino Radio. Imafuna ndifuse kuti Commission of Inquiry mufuna kuti ikhazikitsidwe mwina mukanakonda kuti mukhale ndani ndi ndani ndicholinga chonena kuti zotsatira zake zisakhale zonena nakakonda mutakhala ndani mu Commission of Inquiry imene kachiwiri pa solomwene unena kuti munakakonda Commission of Inquiry imene ikhazikitsidwe ifu yankhe mafunso ati kamafufuza zofufuzafufuza chifukwa zonenga kuti mwina kafukufuku oyamba amene aku Germany anachita uja sanapereke zimene mwina amalawi amafuna atadziwa mwansangasanga zimene zapangitsa kuti aoneke ngati kuti sanapereke munakakonda zotsatira zake za kafukufuku amene achitidwe ndi Commission of Inquiry imeneyi atadziwika pofika liti. Funso limene ndikufunsa potengera kuti tinawuzidwa ndi aku Germany acha kuti kafukufuku awo otsiriza akuyenera kubwera mwezi wa Juni chaka chamawa. Ngati sideri munakakonda kuti kafukufuku ameneyo kuchokera ku Commission of Inquiry imene mukupempha kuti mtsogoleri wa dziko lino akhazikitse idzapeze kapena kuti idzabwere ndi zotsatira zake liti. Ndatokoza kwambiri chifukwa cha mafunso amenewo ndiyesera kuwayankha ndikayiwalapo mundiuza. Mafunso ndi ambiri ndiyo ripoti lija linangoonjezeranso mafunso amene amalawi ali nawo. Funso loyamba tisanalowe mu ripoti lija nkonena kuti achakwera mmene amalengeza kuti mdziko muno mwachitika ngozi adanena mpaka mapawo live dziko likumva dziko lonse lapansi kuti ndege ija adayibweza kuchikangawa. Mwaliona lanena kuti ndege kuchikangawa sidafike. Sanayambe Commission of Inquiry auze dziko kuti adauza ndani adanamiza ndani kuti ndege idafika kuchikangawa. Umbono ulipo kuti amankonda Chilima. Chifukwa chani zinatenga maola kaya pa 20 chani kumakalengeza 11 koloko usiku. Andakulengeza adanena kuti anauza mikomanda kuti azapanga update 4 hours. 4 hours amadikira kuti amve chani kuti azaliuze zikoli. Kodi munthu akagwa njinga umakauza kuti tiyende kasati yambe kusaka abambo ake ali kukhonjeni mukauza abwere kuno munthu ndagwera njinga kwa kapiti chimachitika ndiya umuntu kumatiuza kuti chani 4 hours imene anauza komanda Valentino Popili ankati kuti afuna aziuzana zichani. So ndinanena kuti ifeyo statement imene tinalemba pa 3 sitimafuna kuti tuowe tizikamba za ukasidwa ndege matali mateni koma zokhwekasi. Chinthu chachitatu cha number 4 tonena kuti Moses Kunkuyu ndi Paul Valentino Popili ananama ziwalilinde apo pasiya siwo waipanja.
nkhani yonena kuti mafoni ya anthu amundege adayasidwa adatumizira mauthenga mafoni adayasa ndani adauti Suleiman kunika kuyankha mtundu wa Malawi ndifanyani tawa imene pamene pa idatimisidwa ndifanyani mpaka na lero inu anthu ankhani palibe walolendo kuti akayankhule ndi anthu mwene kucha ndikuyankhula panopa ripoti yadanena kuti ndege ija pamene inakwera adasunthidwapo adasuntha ndani adamuuza ndani kuti asunthe ndegeyo lero panopa kula asilikali akutaniko kumene kucha pamene nthawi imene ananeka kuteteza ndege ija pamene yakwera anthu ofufuza ipezi pomwepo so sitinalowe maona kuti sinalowe mu ripoti koma mafunso amene pezeka ngambiri ndi mamoda alipasi mayankho ndiye wina amapita kuti yeye msairi wese ndaye ndiye ngamakayankhula pa Nsonkhano ndoyo kuti tola chani tifani kuuze na Malawi Congress Party generation yake sinyo chizonse chimene mayankhula chimakhala chikupita and internet siyiwala umboni muli nawo chimene mpange just humble yourself, slow down. We are not daft. If Malawi is angopusa or pang'ono mphamvu tinazo and malamulo on trust ngere lolo tena kuti tifuna mutiyange kali yonera kuti ripoti ibwere mu Juni izo nzira mu zawo za mu Juni koma chimene tingakuzane ndizona kuti zota Chakwera nanama sizingasinthe kapena nanamizidwa zoti additional chimwe rubanda ankani ya utakwera ndege Sadakayankhura it is on record zona kuti apopira ndanama it is on record zoti Moses Kungiwa ndanama it is on record zona kuti Daud Suleiman anapanga nambala kunamiza siku lonse kuti amene ayone ndegeyo ayimbe namba 261 pamene akudziwa mu system wawo akuiona it is on record ndiyemo mboni nsewa lero tikakhala anthu opusa kuti inu Malawi Congress Party kuchenjera kwa kumachenjera mtundu wanji kuti tonse basi tikakhale zidebe so akanakhala kuti Chakwera serious siku omwe jamina malengeza usiku cha 11 koloko akanena kuti pano panda chosa akuti ndipo sisi kuti nkhani yongotira pa kuchosa ya ngani ngaliyo mangidwa sitikufuna kuti nkhani commission of inquiry zakhazikitse ena ake akhazikitsa Chakwera fada yankho mpaka mapawa kuti amamkonda South Chilima so he understands the implications of giving false information. He's a reverend, he's a trained pastor asatengere kwa katiyesa so nkhani ya Juni kaandiliti zimeno ndiyawo koma technical report ija naona suti yabilisa mafuso na kuti Juni sayankhidwa chifukwa choyambira Juni tunafuna anthu kuti ndege idachoka mmalero ifika pansi chifukwa chani voice recorder ili kuti black box ili kuti ngati munalibe ndani amene atayankhe zimenezi ife Doni yatu sulana pambe opaija andi Malawi musu Doni ndiyo kaicho kwa mdefu kuyankhula pano Doni ilipo anthu akudziwa and Valentino Popili si komanda wa Malawi ameyambirira si omaliza wakhala anthu wene kuchawo anthu akudziwa so tikangomva chisoni kumaseka mukamapanga za anthu maona ngati falero wa Malawi adakupasani mpata ndinu anthu ochenjera kuposa wina aliyese kumalawi kuno chinthu chofunikira kwambiri ndichi palibe amene ali pamwamba pa chinthu ichi. This is a spoon of the land. Tonse tiziyangana apapa. Tonse tili pansi apa kupatikiza Chakwera. So lero chilungamo tikufuna kuti chiyende ngati basi. Ndali nakale ndizibweleza kuti ngati masiku 14 sakhazikitsa commission of inquiry Malawi tipanga zina tipanga pa 23 Juni je sinakaiwa panzere apapa tizabwera sopano pa community katoto tikakamize Chakwera akhazikitsa commission of inquiry. Sitikufuna zona kuti zimene ziziwerenga patapita zaka iyayi tisachite za 1983 mbuna kumalira zinayi kumwanza commission of inquiry anakhazikitsa ndabakiri muzi ayi commission of inquiry yakhazikitsa Chakwera afuna safune zimwe kwambiri Victor Judge kutoka ku Ngoma Synod Radio ndi funso limodzi kwambiri nkhani yake ndiyokudza kuti anzathu amene wa ambali ya boma akumakhala kukamba kunena kuti mina pakadali pano Amalawi akufunika mina akhulupirire ripoti limene latulutsidwa layambirira ndi akatswiri amene wa ku Germany kwamene kuti mina ndi amene adakweza ndegeyi ndipo mina Amalawi akuyenera kuti akhulupirire ripoti imeneyo mina palibe sofunikira kuti kwesa kuti mina pakhale commission of inquiry kuti mina akhulupirire ripoti imeneyo ifoto kuti ndi amene anakweza ndegeyo iyo ndi akatswiri a ndegeyi mukona po bani nkhani imene pakoma pabedwa nkhuku ndiwe kuti ndipita ndifuna ndilo kwa Sing'anga ndiwe nazina kuti ayineba usapite kwa Sing'anga dikira nkhuku yakusima koma banji pamene tibira napo profit ya ife ndi anthu akuda pako humo akakuza chala kuti
amboyinamiwa mzukulu wanu mwamuphandi inu iwo mauza kuti tiyeni tipite kumene akuwuzaniko ndipitise pamenepo akati mwana wa mulungu wanu nguyu mwamuphandi inu ndiyeti sanayike maliro tifuna tikaombeze iwo mauza kuti tiyeni sumayambanso sumayankhula zakunsakwera ndaninakale kuti Chakwera sindipomwe mabalamulo Chakwera ndi mtsogoleri amene tinasankha tinatuma Chakwera timalipira ndiye kuti pakati pa bwana ndi wantchito amene amamuuza nzake chofuna kuchita ndani ripoti tiri kupitira banji pamene sinanene kuti ndege inagwa banji nkhani yonena kuti Chakwera adanena kuti ndege idafika ku mfuso idabwezedwa ndi zimene kuna ripoti tikhulupirire fasi zinthu zosiyana and Chakwera mpaka mabawo anena ku 24 kuti anthu akwanena kwauza chala ndiye kunena kuti kuthesa zonsezi kutheka kuthesa manong'onong'o khazikitsa commission of inquiry yankha mafunso amayi una ndi information kumene kwachitika kuti anthu amayankhula lumenechi sanapasidwe kuti mayi ulankha Atayankhure ndi Chakwera ngati alibe chobisa but before tisizungulire kundoko chifukwa tidalemba ntchito mboni ndi constitution section 12 ndiponso asanandogwira ntchito makumbukira anapita pa bingu apo pa bingu square anakalumbira atanena kuti azateteza lamulo lalikulu asagwira ntchito yomwe musakondera ndiye tikuwatuma kuti musakondere BN anali nyamata wanu BN anaweza kuberekani kusana kwa kusana ku State House. This is a man who literally carried Dr. Chakwera on his back kukasi State House kuja. This is a fact. So leo BN anamunyoza ali moyo akunyoza nso ali mwanyifa. What sort of hatred is this? What sort of hate is this? We're saying no, let's wake up Malawians, let's demand answers. Democracy to my friend Jimene and they are free Africa the climax. This is what we can do. Wina mukuganizira mafunso ena anatipempha kuti tikuwerenganso chikalata cha muchichewa mukuganizira mafunso ena zikomo kwambiri kalata yopita kwa mtsogoleri wa dziko Dr. Lazarus Chakwera. Bwana President, pempho loti pakhazikitsidwe kafukufuku wa ndege wa ngozi ya ndege yomwe inagwa ku Chikangawa pa 10 June 2024. Ife asibe munga bongwe lomenyera ufulu wanthu tikukulemberani kalata Bwana President pa nkhani yomwe takambayi. Poyamba tiwunikireni pobeka ulemu woyenera wa mwambo poyika mwambo woyika m'manda yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Klaus Chilima, mayi wakale wa fuko Dr. Patricia Chanel Tsimbiri ndi anthu ena 7 omwe anafa pa ngozi ya ndege mu nkhalango ya Chikangawa ku nkhata lolemba pa 10 June 2024. Kachiwiri tikuyamikireni polumikizana ndi akatswiri a ufufuza za ngozi ya ndege ya German Federal Bureau of Aircraft Accident FBO omwe apereka ripoti yoyamba pa zomwe apeza pa ngozi. Komabe ripoti iyi sikukamba zambiri ndipo sikupereka mayankho ndi mafunso ambiri omwe Amalawi ali nawo. Pofika lero President, mawu anu omwe munayankhula pa Nsonkhano wa ndale omwe munachitisa pa 15 September 2024 kungwenya mu mzinda wa Lilongwe masiku apitawa. Bwana President, Amalawi ambiri akulira kuti mukamaliza kubandawowa ndi kulirako mukhazikitse komiti yapadera yoti ifufuze za zomwe zinachitika ngozi. Amalawi ndi ufulu wowerenga ripoti la tsatanetsatane wa zomwe zinachitika popeza kuti ripoti lomwe akatswiri a German analemba labweretsa njala pakati pa Amalawi yofuna kudziwa chilungamo. Komabe ripoti la bungwe la FBO linalula zakuleperera komanso kubisa umboni komanso kulephera kutsatira malamulo a dziko lomwe ndipo ife ndiodabwa kuti mpaka lero palibe mkulu wa boma wina aliyense yemwe awafunsidwa mafunso pa gawo lomwe anachita kapena kulephera kuchita pa ngoziyi. Zomwe makhala mukuchita President komanso kusachita zikusemphana ndi zomwe makhala mukunena ngozi itangochitika.
tikuganiza kuti ngati izi zikanachitika m'dziko lina anthu ambiri ogwira ntchito akanachotsedwa kapena kulembedwa mlandu. Pazifukwa zanenazi malo mwa amalawi omwe misonzi yawo sikukata tikufuna president muchite zinthu izi pasanapite masiku 14 masiku 10 ndi anayi. 1. Mukhazikitse komiti kuti ifufuze zomwe zinachitika pa 10 Juni mu nkhalango ya Chikangawa. 2. Muchotse ntchito mkulu wa asilikali a General Paul Valentino Phiri kuonera kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akwere ndege yomwe inali chipapa ponamiza mtundu wa Malawi kuti asilikali a MDF samayiona ndegeyi kamba kachifunga chomwe chinali mu nkhalangoyi, ponenanso kuti ndegeyi inagwera polemera kwambiri zinthu zomwe ripoti ili la akatswiri aku Germany linatsutsa. 3. Muchotse ntchito nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Control kupereka kuboma umboni wabodza komanso kutsogolera adindo kunena zabodza. 4. Muchotse ntchito mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority a Daud Suleiman pokhazikitsa line ya lamya ya 261 yomwe ankati anthu aziimbira kufoni pazomwe uthenga uliwonse okhudza ndegeyi, pomwe ripoti ya FBO linanena kuti pafupi ndi malongozi panali tawa ya network yomwe imakwanisa kutenga komanso kupereka mauthenga amafoni. Ripoti ilikutinso pa nthawi ya ngoziyi foni za m'manja zokwana zinayi za anthu atatu omwe anali mu kupereka mauthenga osiyanasiyana. Pazifukwazi bwana president tikukufunsani kuti muchite zomwe takambazi chifukwa kupanda kutero zitipangisa ife amalawi kuti tichite zionesero zabata ndi mtendere kukukakamizani kuti mugonjere kufuna kwa anthu omwe anakusankhani. Olemba Sylvester Manua, Executive Director, Cibet. Ndisindike kuti taona kuti anthu akufuna kwabwino ofuna ziko zabwino Malawi Human Rights Commission atsuka ndine kupempha mabungwe onse ena mapanga manyazi fachadyera akupasa ndalama zomuzisiye kuti ndigwire ntchito kuyombole dziko lathu. Ndikupempha mogwada amusimu Patrick Tawale kunena kuti paki nthawi yoti ibwere isaone kuti paki nthawi yake ndino musakhale chete chifukwa kupanga izi ndi mbusa zanu. Malamulo asamayang'ane kuti akulamulanda. Ndikuganiranso kuti Malawi Commission Malawi Society mwinanso muyambe kutiona kutithandiza kuti titani ngati mwe tinapanga chimvano pa nkhani ija ya mafili plastic ali tinaona matoni chenu akale mukuzuka kuzachiwina nkhani ija nkhaniso njaikulu nkhani yakula munthu ndi mafuna ndisindike pomaliza kuti inu anthu amene mmakonda kuopseza anzanu muziwe kuti mdziko muno pali basa chokuni moyo uno tonse tipita kumeneko ndi zimene tinkaopa mdziko muno zidachitika pa 10 June 2024 kuchikangawa chifukwa palibe amene amagona kumaganiza kuti ndege yawachikuwa chikwa dziko ingagwesedwe anthu onse ndikupidwa pamene pacha. Ndiye Malawi muno ngati mwasala mukuopa ndi mnoha amene mukuziwa po kanthu pankhani koma amene mfuna chilungamo tindigwirane manja. Ndanena kale kunena kuti ikamutha 14 days tilemba kalata kupita m'mipingo yosiyanasiyana kuphatikiza pa mizikiti muzatiuse anthu dziko likafika apa ndi chipongwe. Anthu awa akutionera botolo, anthu awa akutitenga ngati ife anthu opusa, anthu awa iwala kuti Malawi ndi demokrasi, anthu awa alezera ndi ndalama zakuba azulera ndi mphamvu. Pomaliza ndimafuna ndine kuti anthu akudya achiteze ndiye tikumva kuti kuunga kwa America kwapita anthu 200 ndizi ndalama za nkhani. Kodi uzimu uli kuti? Kodi umunthu uli kuti? Une kuti anthu ena kukanika chakudya inu kwatenga ndalama kumakagawana ndi abwenzi anu ndi abale anu makashopa ku New York. Where is humanity? For once, let's be serious. Kwa amene mukukayikira, the train is grinding. It is grinding forward. Come join us. We need to demand what is right and correct. Thank you very much for your kind attention. Ndibwereze pamene kuti tintigwirane manja tikakamize choona. Ubunatu ukaima choona kusimatekeseka mwatoona ngati pano tikutekeseka. Kuma banji wa kumayankhula zawo umene akunjenjemerera.
ayamba kumapanga ngati kuti ndi anthu azibusa asala azibusa. So mukamapita kuikwendeni kuwalisha chimwendo banda mukayankhe kuti anakuuza ndi kuti ndege yazaza ndani. Komanso Chakwera mwauze kunena kuti kunoko asidedi akunga sakubwerera mbuyo. Si asidedi ayenda malawi wonse akufuna commission of inquiry ndi Zifika. Zikomo kwambiri tinayamba ndi pemphero mundilole kuti tisekenso ndi pemphero. Thank you very much for your kind attention. Zikomo kwambiri. Tipemphere tikuthokozani Yehova kamba ka chifundo chanu titapempha kuti mukhale nafe inu mwakwanirisa zimenezo tupemphanso kuti mukhale nafe pamene mmodzi wa ife akhala kuloka chipinda chino pita m'malo osiyanasiyana khala nafe nthawi zonse m'dzina la mphamvu lodabwitsa la mwana wanu Yesu Khristu. Amen. yayi mmenemo ndi mmene wathera msonkhano wa atolankhani kuno ku Lilongwe lero pa 20 September 2024. Nsonkhano umene linakonza ndi bungwe limene la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED, ndipo tamva pamene amapeka pempho loti pakhazikitsidwe kafukufuku pa ngozi ya ndege yomwe inagwa ku Chikangawa pa 10 June 2024. Ndikukhulupirira kuti msonkhano umene umwatsatira bwino komanso pempho limene kumene limapita lafikitsidwa. SIDEC amene amamenyera ufulu wa anthu muno Malawi makamaka kupemphapo boma kuti lichitise committee of inquiry kuphatikizirapo ripoti limene akatswiri ena aku Germany akuchita komanso lidakali mkati komanso limene lidatuluka kale koma a Sylvester Namiwa ndi gulu lawo la SIDEC akupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti aunike zinthu zina komanso akhazikise committee of inquiry